betri í báðum liðum á Oregonvellinum og áttu bæði lið ágætis færi í fyrri hálfleik. Fyrsta mark leiksins var Valskvenna á 37. mínútu. Hlín Eiríksdóttir lék á varnamenn Selfoss og kom boltanum snirtilega á Elínu Mettu Jónsdóttir sem lagði hann í vinstra hornið. Staðan 1-0 Valskonum í vil í hálfleik. Ríkjandi bikarmeistarar svöruðu fyrir fyrsta markið á 52. mínútu þegar Tiffany McCarthy jafnaði metin fyrir Selfoss. Anna María Friðgeirsdóttir kom gestunum svo yfir þegar 10 mínútur voru eftir með þessu glæsilega marki hér af löngu færi. Markið tryggði Selfosskonum annan titilinn í sögu félagsins. Loka tölur 1-2 og Selfoss meistari meistaranna þetta árið.